Bydd y fideo hwn yn dangos i chi sut i edrych ar wybodaeth eich cyfrif llyfrgelch yn Find It. Arwyddwch i mewn. Dewiswch eich sefydliad mewn gofnodi. Rhowch eich rhif adnabod myfyriwr ar eich cyfrinair. Dewiswch fy nghyfrif. Dyma drosolwg o eich cyfrif. Gallwch weld y llyfrau sydd gennych ar fenthyg, eich ceisiadau, eich diroion a negeseuon. Os hoffech chi gadw eich llyfrau'n hirach, gallwch ymestyn y benthygiad drwy ddewis Adnewydd. Dewiswch un o'r tabiau i weld mwy o fanylion. Os oes angen cymwth pelchach arnoch, cysylchtwch. Bydd y fideo hwn yn dangos i chi sut i edrych ar wybodaeth eich cyfrif llyfrgelch yn Find It. Arwyddwch i mewn. Dewiswch eich sefydliad mewn gofnodi. Rhowch eich rhif adnabod myfyriwr ar eich cyfrinair. Dewiswch fy nghyfrif. Dyma drosolwg o eich cyfrif. Gallwch weld y llyfrau sydd gennych ar fenthyg, eich ceisiadau, eich diroion a negeseuon. Os hoffech chi gadw eich llyfrau'n hirach, gallwch ymestyn y benthygiad drwy ddewis Adnewydd. Dewiswch un o'r tabiau i weld mwy o fanylion.
Os oes angen cymwth pelchach arnoch, cysilchtwch.